fue un 3 de febrero de 1813. Hoy en mi alma florece y recordarlo yo quiero, con todos sus granaderos, al sonar de su clarín, para seguir el trajín en los gritos que se aferra, hizo retumbar la tierra el general San Martín. Entre bayoneta y sables, y ni bien el sol asome, a la guerra se arremete el sonar de los cañones, a furia loca los fletes hacen retumbar la tierra con ese grito de guerra, de una lucha sin igual, por defender el sitial que tanta memoria encierra. A sable, grito y coraje defienden en este lugar, que yo les voy a nombrar en el verso que les traje. Le brindo en este homenaje que lo trae a mi memoria para recordar historia, por eso este verso trenzo en pago de San Lorenzo y en el campo de la gloria. Por salvar al general al caer su caballo herido, un hombre muy decidido que fue el sargento Cabral, fue herido en este lugar, escuche bien lo que digo, y en mis agallas confío. Murió con su orgullo adentro, dijo yo muero contento, batimos al enemigo. Son 14 que murieron en el campo de la gloria, hoy los traigo a mi memoria a todos los que cayeron, hoy recordarlos yo quiero a los valientes puntanos, de a caballo sable en mano peleó Luna Busto Fredes, hoy los recuerdo ante ustedes a estos valientes paisanos. Como Silva Feliciano de los Pagos de Corrientes, valiente entre los valientes que peleó en Campoyano, muy audaz y muy vaquiano, igual que Ramón Saavedra, que fue punteando en la guerra de Santiago del Estero y puso todo su esmero por defender nuestra tierra. Otro era del mismo pago, el granadero Vargas Blas. Fue valiente y muy capaz, por eso un verso a él le hago. Y también dejo mi halago para Soriano Gurel. También le dejo un laurel de los pagos de La Rioja. Llevo mi copla armoniosa al dejarle un verso a él. José Márquez cordobés, lo mismo que Manuel Díaz. Yo recordarlo quería, sin derecho ni revés. A Juan Mateo Gelbes, provincia de Buenos Aires, al echar coplas al aire, mi inspiración así brota, para el Sogaray y Quillota, hoy les dejo mi donaire. Para Ramón Anandón, el que fue un cabo oriental, va mi verso sin igual, les digo en esta canción. Aprovecho la ocasión y al ir trenzando este verso, si en las rimas me he quedado, atento lo que diré, nombro al sargento francés, a Dominique Portueau. Por la causa de la herida recibida en el combate, es justo que un verso ate, fue a los días su partida y por jugarse su vida. Díaz Vélez, el teniente de Buenos Aires valiente, defendió como ese capitán Bermúdez Justo Germán, un oriental imponente. Recuerdo los que murieron por defender nuestra tierra. Hoy mi décima se aferra, les digo en esta ocasión, por ser libre mi nación con los filos de la daga, es justo que un verso le haga. Él fue buscando un confín, el general San Martín, nuestro santo de la espada.